Hello ka Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatangal daw kat agshare ng mananti Ilocano words nga maipapan iti hygiene uno pa naglinis iti pagi. Kat rugyanan tayo. Umuna, to wet, intentional, magbasa, babasaon. Becoming wet, unintentional, mabasa, nabasa. Example, when washing your face, avoid getting your hair wet. Naugasam tarupam, liklikam nga mabasa tabok mo. Okay? Next is to soap. Magsabon, sabunan. To bleach, magkula, ikulada. To wash, head, maggugo, aggulgol. To wash face, maghilamos, agdiramos. Example, make sure to wash your face thoroughly before going to bed. Mabalin mo ibagat Ilocano nga diramosam tarupam nga nalaing sakbay ka nga matulog. To sterilize, magbanli, klamawon. To rinse, magbanlaw, gawgawan. To wash hands or feet or any other parts of the body except the head and face, maghugas, agbugo. To take a shower, maligo ng katawan lang, agdigos tibagi. And to take a bath, maligo, agdigos. To give sponge bath, magpunas, aglabar. To rub with a stone, maghilod, agis-iso. To dive, sumisid, agbatok. To swim, lumangoy, aglangoy. To splash, magsaboy, agsabwag. To soak anything in water, magbabad, iyupor. To wash clothes, maglaba, aglaba. To shave, mag-ahit, agibarbas. To gargle, magmulumog, agmulumog. Alright gayem, hanggang dito'y natan ko't agyaman acting kayo panagbuya. Bye! See